falle bod yr enwau yn newydd, ond mae'n hen elyniaeth. Caerdydd yn erbyn Abertawe wrth gwrs, ac Abertawe sy'n pwyso yn y funud gyntaf. Mae'n gigrydd i'r ymwelwyr yn y brif ddinas heno. Cael cop sydd drosti, a maen nhw wedi sgorio yn syth y capten Ceston Davies yn taro y dechrau perffaith i Abertawe. Cop ar croesiad a neb yn marcio'r capten Davies. Perffaith yr elyrch. Abertawe'n ansicr am unwaith. Caerdydd yn ceisio taro nôl ar ei tomen ei hunain. Gwaith da gan Tyler Roach. Lewis yn ei dynnu nôl. Roach ddim wedi stopio. Os na gyfle ar adar gleision. Mae'n glanio i nôr, mae'n glanio yn y gol, ond dyw e ddim yn dathlu. Mae yna gam sefyll. Rhwystredigaeth i Caerdydd. Adnan Maric, y gŵr ifanc o Sweden, yn nghanol y cae i Abertawe. Daniel James di troi'n dda. Connor Roberts yn cefn'r chwith di bod yn amlwg. Hyd yn hyn, Fallon nawr. Abertawe yn adeiladu eto, rhediad cryf gan Fallon. Mae fe dal yno, yn benderfynol. Y cyfle i'r cefnwr chwith, a mae wedi disgyn i Owain Jones. Dyna'r ail. 5 munud wedi'r egwyl, mae'n ddwy ddim. Stephen Fallon ar gwaith creu, Connor Roberts ar ergyd. Ac oedd hi'n syml i Owain Jones. Enw cyfarwydd yng ngofal Abertawe, Tosiak. Ond Cameron Tosiak yw hwn. Wel, dwy ddim. A mae angen i Caerdydd daro nôl yn gyflym os am gael unrhyw beth yn y rownd derfynol yma. Elvis Menaiese ar rediad. Abdinor ar ergyd. Mae'n bell heibio'r gol. Yn hynny'n crynhoi yn noson o hyd yn hyn. Jared Harvey, gynt o Bort Talbot. Yn rhan o'r tîm hyfforddi gyda Caerdydd sy'n edrych am gol i ddod nôl mewn i'r gêm. Jamie Veal yn cael ei rwystro. Gwaith cadarn gan amddiffyn Abertawe. Connor Roberts yn clyrio. Wel, ddim wedi gwaith da o hynny. Yn gyfle arall i Gaerdydd. Cyfle arall i Veal. Heibio un os na gyfle i ergydio. Bas yw hi at Menaiese. Syth at y gol geidwad. Elvis Menaiese. Dim sgidiau seithi heno, felly mae'r blue suede shoes oedd mlaen. A do, dwi wedi bod yn aros am cyfle i ddweud na. Abertawe a'r meddiant yn bwyllog. Gyfarwydd iawn i'r rhain sy'n gwylio'r tîm cynta. A mae Adnan Maric, y gŵr mawr o Sweden yng nghanol y cae, wedi bod yn amlwg dros ben. Connor Roberts hefyd yn amlwg, nôl at Maric. Maen nhw'n mentro yng nghanol y cae. Dylan Thomas, enw da o Abertawe, yn rhyddhau Fallon. A Fallon ar bas at Owain Jones. Yn sydyn maen nhw'n cyflymu pethau. Mae yna le yn y canol, digon o le i cop. Jones yn mynd i hun, a mae 2-0. Mi oedd na gymorth, ond oedd Owain Jones ddim yn poeni am hynny. Y crysau glas yn ei amgylch hynny, ond mae'n 2-0. Heibio i Masaro yn y gol. Ond mae o'r ben nawr. Byddech chi'n tybio angen gwirth ar Gaerdydd, ond dipyn o bas gan Veal. Roach mewn i'r cwrt canol ar draws y gol. Mae'n mynd â Eli Phipps yn sgorio. Mae mor syml â hynny. Rhy hwyr i Gaerdydd, ond oedd hi'n gol hyfryd, a Phipps yn cael un yn ôl. Eiliadau'n unig sy'n weddill. Daniel James yn troi. Wel, y bas yn esgeilus, ond James di edrych yn fywiog, un o'r enwau addawol yma. Yn hym Abertawe a'r chwiban ola, y dathlu yn dechrau. Mae'n olwg gyfarwydd i Abertawe. Yn ennill y rownd derfynol, yn codi'r cwpan am y chweched tymor yn olynol. Very proud of them. I mean, we started off very well, and then I think for 20 minutes, to be fair to Cardiff in the first half, the last 20 minutes, they were the dominant team, and we were fortunate to go in 1-0 up. Fi'n meddwl tîm bach yn siomedig yn y hanner cyntaf, ond rhai hanner obviously wedi sgori 2 waith a hapus iawn am y boys. We got dragged into a little bit of a battle, as I said, the last 20 minutes of the first half, but when they relaxed and moved the ball, I think in the second half we were the superior team, and I guess the result proves that.